Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man adza li waliyan faqad adzantuhu bil harbi," au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wa fil atsar, inda dzikris salihin tanzilur rahmat. Yang sama-sama kita muliakan dan kita banggakan dan kita ta'zim, para habaib, para syarifah-syarifah, wabil khusus Habib kita yang hadir bersama kita, Habib Husain bin Umar Bahasyim. Mudah-mudahan beliau selalu disehatkan badan, panjangkan umur, dan dimudahkan dalam segala urusan. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus saudara kita, akhina fillah, Guru Hilmi, yang beliau, masya Allah, menghabiskan waktu sidin kadada lain maumpati urang-urang bahari, urang alim bahari, kadada lain guru kita ini, alhamdulillah, menghabiskan waktu untuk ilmu agama. Tinggal kita lagi, mudah-mudahan diberikan kesempatan, dihindarkan daripada keuzuran, bisa menghadiri jadwal pengajian-pengajian sidin. Sidin, masya Allah, memudahkan banar lawan pian barataan ini, disiapkan sidin, siap khidmat umur sidin untuk ilmu agama. Mudah-mudahan kita doakan jua sidin selalu disehatkan badan, panjangkan umur, dan dimudahkan dalam segala urusan. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati para aparatur desa, Bapak Pembakal atau Bapak RT. Yang sama-sama kita muliakan tokoh-tokoh masyarakat, tatuha masyarakat, hadirin, hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita selalu mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat-nikmatnya yang diberikan kepada kita sampai sekarang, di antaranya nikmat iman, Islam, sehatkan badan, panjangkan umur, sehingga kita bisa berhadir dan berkumpul di tempat yang mulia ini dengan niat yang sama, memperingati Haul Datu Kalampayan. Mudah-mudahan dengan berkat kita memperingati Haul Datu Kalampayan, yang mana beliau salah satu daripada waliullah, mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dalam kehidupan kita, dan mudah-mudahan hati kita dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memperdalam ilmu agama. Salawat dan salam kita ucapkan kepada baginda kita, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaih. Yang mana Nabi kita itu selalu membimbing kita, selalu menyuruh kita agar kita mengamalkan ajarannya, mengamalkan sunnah-sunnahnya, supaya kita selamat di dunia dan di akhirat. Amin, Allahumma amin. Di sini insya Allah ulun membicarakan sedikit tentang Datu Kalampayan. Sedikit aja kita, kada banyak jua ya, kalo lah ulun kada tapi tahu jua apa nang diceritakan dalam kitab Manakib, sebahagiannya mungkin bisa ulun sampaikan. Datu Kalampayan ini sidin mempunyai orang tua namanya Abdullah, abah sidin. Jadi sidin, nama sidin Muhammad Arsyad Al-Banjari. Ngaran abah sidin Abdullah, ngaran mama sidin Aminah. Kita inggan situ aja kalau mengisahkan, seterusnya kada tahu jua kita, itu urang nang ahli nasab aja nang tahu mengisahkan sampai ke atas. Kita cukup mengetahui cuma siapa abah sidin, siapa ibu sidin. Barangkali kita bisa meniru daripada akhlak bapa sidin, akhlak daripada ibu sidin, karena kita membaca manakib ini kadada lain niat kita untuk meniru apa nang sidin lakukan daripada akhlak-akhlak tu, mudah-mudahan kita kawa meniru sedikit banyaknya. Apa nang sidin pelajari, apa nang sidin amalkan, mudah-mudahan kita kawa meniru dan maamalkan jua. Kaitu, karena kita membaca manakib bukan kita mendangarkan karamat-karamatnya, kada, tetapi kita mencari kayapa supaya kita bisa maniru semampu mungkin amalan yang sidin gawi, ibadah yang sidin gawi, akhlak nang sidin pakai dalam kehidupan sidin sehari-hari, kayapa kita handak maniru dan mencontoh. Karena urang nang maniru urang-urang soleh itu beruntung. Jangan nang kita tiru urang nang kada baik. Kita handaknya meniru siapa aja manakibnya nang kita baca, kita dangarakan, kita dangari apa di antara akhlak sidin, amalan sidin nang kawa kita pakai. Itu karena kita meniru urang-urang soleh itu untung banar. Mudah-mudahan ada keberkahannya akhirnya mengalir kepada kita, keberkahan kita meniru akhlak urang soleh mengalir kepada keturunan kita. Barangkali Allah jadikan kita dan keturunan kita orang-orang nang soleh kaya bubuhan sidin jua. Nah, itu nang kita harapkan. Jadi abah sidin ini disebutkan dalam kitab Manakib seorang nang soleh, dan ibu sidin seorang yang solehah. Nah, ini kan kata-kata urang nang soleh dan solehah ini kada gegampangan, kada sembarangan. Artinya urang tu beilmu jua. Kada mungkin urang tu kawa melakukan dingarani soleh dan solehah tanpa berilmu agama. Nah, jadi kalau kita maamalkan ilmu agama nang kita pelajari, ilmu agama nang kita dangar, misalnya kita mendangar apa nang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita gawi. Sekalipun uyuh kaya apa ja awak, nang ngaran kewajiban kita gawi. Mendangar kita larangan dari Allah Ta'ala, nang ngaran larangan itu haram, semampu kita, kita jauhi. Nah, apabila kita kawa mengerjakan, menjaga nang kewajiban kita gawi, menjauhi nang haram, semampu kita, kita jauhi. Nah, ini insya Allah urang tadi akan dinamakan urang nang soleh. Tapi apabila kita kewajiban kadang tatinggal, tatinggalakan, beda tatinggalakan nih, kadang maninggalakan, samalah kira-kira yuk. Tatinggalakan lawan maninggalakan. Kalau tatinggalakan ini bisa aja pian kesibukan apa, taguring tatinggalakan. Kalau maninggalakan ini kadada kesibukan apa-apa, pian tinggalakan. Nah, ini kada bulih ngarannya, urang bedosa banar maninggalakan kewajiban. Jadi tatinggalakan aja salah kita, apalagi maninggalakan baistilah. Nah, lalu kita terkadang larangan yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya itu kita apa? Tagawi. Nah, ini kan bukan lagi ngarannya soleh. Berubah bacaannya jadi salah. Berubah. Kada mau lagi jadi soleh. Bahkan ini bisa kena dinamakan urang tuh ini fasik. Karena inya kada memperdulikan dengan kewajibannya, kada menjauhi dengan larangan-larangannya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya. Makanya, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, ujar ulama, urang nang paling hebat di masa ini, siapakah urangnya? Urang nang berpengetahuan ilmu agama, artinya beilmu, bisa mengerjakan kewajiban, kawanya menjaga kewajiban, dan kawa menahani diri daripada tagawi nang haram. Apabila kawa kita nang kaitu, insya Allah kita termasuk orang nang hebat di akhir zaman ini. Biar kada banyak menggawi nang sunatnya, seandainya kada tagawi tah kada apa-apa. Tapi inya berusaha menjaga kewajiban semampunya. Berusaha inya menjaga diri jangan sampai tagawi daripada yang haram. Nah, ini orang tua daripada Syekh Muhammad Arsyad tadi sampai bengaran orang nang soleh. Akhirnya Kita tiru akhlak, sifat daripada orang tua nang soleh dan solihah tadi, akhirnya anaknya pun menjadi orang soleh. Dan kita jangan putus asa, bapak-bapak, ibu-ibu, jangan putus asa. Sekalipun kita terkadang tertinggalkan nang wajib, terkadang kita tegawi nang haram, kaya apa aja kita tetap berusaha, kaya apa handak supaya nang wajib ini kawa kita gawi, kaya apa supaya nang haram kawa kita tinggalkan. Semaksimal mungkin kita usahakan, jangan sampai kita menyerah. Rancak tertinggalakan nang wajib, ayu kita gawi pulang, ayu kita qadha. Rancak tegawi napa nang haram, ayu ampih kita bertaubat, memohon kepada Allah. Tetap aja jangan putus asa, karena ini pintu taubat selalu terbuka. Kesalehan ini selalu terbuka. Apabila orang nang sudah taubat benar, insya Allahnya termasuk orang nang soleh pulang. Nah, akhlak orang tua yang soleh dan solihah tadi akan mengalir kepada anak. Nah, itu nang pentingnya. Sebaliknya, apabila kita, nauzubillah, gawian kita nang haram, misalnya, tertinggalakan nang wajib, lalu kita sampai sekarang belum ada usaha untuk merubah diri kita. Lalu kita misalnya kawin, kaitu jua kadada perubahan lagi. Ini dikhawatirkan akhlak kita, kebiasaan kita nang kada baik ini mengalir kepada anak. Lalu kita memaksakan kayapa anak kita ini supaya jadi orang baik, karena kita belum bisa memperbaiki diri kita. Nah, jadi penting banar kita memperbaiki diri kita, jangan putus asa. Apa pun yang sudah pernah kita lakukan daripada kesalahan, taubatlah kepada Allah. Allah Maha Menerima taubat. Jangan putus asa. Usahakan kita hendak memperbaiki diri kita. Jadi harapan kita tadi, ya tadi, mudah-mudahan anak kita mau jadi orang nang baik jua. Kada sedikitan kita mendengar cerita daripada orang nang dahulu bakasnya gawian nang kada baik, kada baik, tapi dengan kesungguhan taubat kepada Allah, Allah jadikan inya orang-orang nang soleh. Han, jangan putus asa. Nah, akhirnya orang tua daripada Datu Kalampayan ini, sebelum Datu Kalampayan lahir, masih dalam kandungan, kuitan sidin ini melihat malam Lailatul Qadar, melihat sungai karing, apa, karing beku. Sungai itu beku dilihat sidin. Pohon ini kaya sujud kepada Allah Ta'ala. Jadi sidin nih, dua laki bini kadada lain, jar sidin, ini malam adalah malam napa? Lailatul Qadar. Apa nang sidin pinta kepada Allah ketika sidin menemui malam Lailatul Qadar? Nang sidin pinta kadada lain. Di antaranya sidin berdoa, mudah-mudahan anak nang di dalam kandungan ini menjadi orang soleh. Akhirnya setelah doa sidin nang kaya itu, lahirlah Syekh Muhammad Arsyad tadi. Nah, itu doa itu penting banar. Jadi kita, ya, mudah-mudahan kita kena ditemukan Allah dengan malam Lailatul Qadar. Itu jangan lupa pian doakan terus, biar kada di malam Lailatul Qadar pun, Pak ai, Bu ai, jangan pian tinggalkan mendoakan anak agar menjadi anak soleh dan solehah. Jangan pian tinggalkan. Apalagi kebetulan malam Lailatul Qadar. Jangan kesempatan malam Lailatul Qadar pian gunakan duit aja nang dipinta. Nah, ini tersalah zuriat. Ya, insya Allah apabila pian doakan anak ini soleh, menjadi orang alim, nang lain masalah keduniaan, insya Allah, Bu ai, Pak ai, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, siapa nang mencari akhirat, jar, dunia dapat jua. Siapa mencari dunia, belum tentu akhiratnya apa? Dapat. Nah, itu. Lalu ketika lahir Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, sudah berapa tahun umur sidin itu, Syekh Muhammad Arsyad ini dilihat oleh orang tua sidin itu kecerdasannya luar biasa. Kecerdasannya luar biasa. Bahkan di masa itu belum ada kananakan nang kaya itu, sidin luar biasa sudah cerdasnya. Sampai berumur beberapa tahun, ada salah satu kerajaan di Banjar itu melihat Syekh Muhammad Arsyad ini dengan kecerdasannya, tertarik untuk menjadikan Syekh Muhammad Arsyad ini dijadikan anak angkat. Kenapa? Karena sidin melihat orang ini cerdas, apa segalanya. Bahkan raja itu, keluarga di kerajaan itu hendak menyekolahkan Syekh Muhammad Arsyad. Padahal lain anak sidin. Nah, ini jadi pelajaran jua lawan kita berataan, Bapak, Pai, Buai, jadi pelajaran apa? Misalnya ada di antara kita, anak kita ini sudah ganal, sibuk masing-masing begawi, bekerja masing-masing. Alhamdulillah, pian diberikan oleh Allah Ta'ala rezeki yang lebih. Lalu pian melihat ada salah satu kananakan di kampung pian, urang nang baik akhlaknya, tetapi Allah belum berikan ekonomi nang cukup untuk itu anak. Mamanya kesian sakit, amu abahnya, kada salahnya, Pai, pian ongkosi anak itu sekolah. Sekalipun lain anak pian, pian kada rugi. Ini amal jariah pian. Amal jariah pian ini. Kenapa? Karena pian melihat daripada misalnya di kampung kananakan ada nang cerdas, akhlaknya bagus, lalu pian kada salahnya bepander lawan uma abahnya, apalagi misalnya inya anak yatim. Hakonlah, jar pian, ikam sekolah di mana dulu nang di madrasah ini supaya inya rajin. Kena apabila anak ini dengan pian biayai tadi belajarnya dengan sungguh-sungguh, berhasil, itu pian amal jariah pian besar. Kada sedikitan, Pai, Buai, kananak itu cerdas di kampung, tetapi sayang ekonominya kada mencukupi. Akhirnya terputus sekolah. Banyak. Handak bepander lawan urang, supan minta ongkosi. Nah, jadi apabila pian diberikan oleh Allah Ta'ala rezeki yang lebih, kada salahnya pian bantu urang nang kaitu, apalagi nang cerdas, pintar, akhlaknya pulang baik. Ulun pernah melihat kakawanan 2 tahun sekolah Darussalam. Mana, jar ulun, si Pulan? Urangnya pintar, rajin. Ampih, Guru ai. Kenapa? Kuitannya kada kawa lagi maongkosinya. Padahal urangnya pintar. Insya Allah jaka diterusakan urang tu sekolah berhasil. Membawa ilmu agama ke kampung halaman, tapi dengan biaya apa boleh buat. Kada mampu ekonomi, akhirnya ampih, kasihan begawi. Padahal ulun lihat dari anak itu bakat cagar jadi urang nang pintar tu ada sudah. Tapi dengan kasihan ekonomi nang dimiliki orang tuanya, apalah daya, akhirnya umpat orang tuanya ke sawah menggawi, kada kawa sekolahnya. Kan kasihan, ini penting banar. Makanya pian, amun pian melihat mungkin urang-urang nang sekolah ilmu agama tu, bah, macam-macam cobaan-cobaan. Kita ni berharap siapapun nang sekolah ilmu agama, baik di kampung kita ini atau nanti meneruskan sampai ke tempat lain di Martapura atau sampai seterusnya ke Yaman, harapan kita urang-urang nang sekolah itu bulik ke kampung halaman membawa ilmu agama, menyebarkan agama Islam di kampungnya. Nah, ini alhamdulillah, bukannya ulun melebih-lebihkan nih Guru Hilmi. Alhamdulillah, Guru Anam dan guru nang lain-lain. Sidin ongkos sorang sekolah. Nah, wallahu alam, adakah nang sawat di antara kita, ya kah, terjapai mengirimi waktu sidin nang menuntut, nah, buatakan nih 100 ribu, kirimi cagar anu, sampatkah kita kada kah? Jaka pian sampat lah, misalnya nang asa-asanya, pian menjadi amal jariah pian, sidin menyebarkan agama pulang. Makanya kada, jangan gengsi pian sedikit kan. Tahu pian melihat ada anak di kampung ini sekolah, nang kuitannya kurang mampu, kada salahnya tadi, atau mampu jua, pian ikut sertakan. Nah, aku kirimi, umpat mengirimi si anu 100 ribu. Barang membayarkan SPP-nya sebulan apa segala, jangan supan pian kayak itu. Kenapa? Nang kita harap dari kebaikan pian tadi, sekalipun nilainya sedikit, itu akan menjadi amal jariah pian. Nah, itu penting banar nang kayak itu. Jangan kena pian terucap, lain keluarga baapa diongkosi, oh, jangan. Ini amal jariah nang pian kada tahu, nang mana kita sangat berharap dengan amal jariah tadi di hari kiamat. Jangan sungkan, jangan supan pian sedikit-sedikit kah. Apabila ada pian melihat kananakan sekolah agama di madrasah atau di lain, pian melihat, kada salahnya pian apa? Nah, membayarakan SPP-nya kah sebulan. Si anu tu, nah, aku umpat membayarakan sebulan. Kada salahnya kayak itu. Ulun ni tekawan ada lawan urang jua, boy. Sidin ni, masya Allah, amun belabihan banar kada jua hidup sidin. Tapi sidin melihati di kampung-kampung siapa nang ada kenanakan bakat nang cerdas, akhlaknya baik, didapati sidin orang tuanya. Pian mendukung aja lah. Kira-kira amun anak pian ni ulun sekolahkan ilmu agama, ujar kuitannya, terserah pian aja. Nah, mun kaya itu ulun ongkosi anak pian sekolah. Han itu. Makanya jar ulun penting banar kita ilmu agama. Makanya kalau kita perhatikan, kita kalau sekarang mungkin biasa-biasa aja dengan ilmu agama. Dan ilmu agama ini kada harus di sekolah jua. Apalagi kita nang sudah tua ni, amun sekolah rasa kada memungkinkan lagi pang sudah. Kita ini caranya kadada lain, sekolah sudah kada kawa, berarti kita sisa lagi menghadiri majelis taklim, majelis ilmu. Alhamdulillah di tempat sini banyak majelis taklim. Jangan supan, jangan sampai kita napa jar urang merasa uyuh dengan awak kita menghadiri majelis taklim, merasa koler, jangan. Karena kita mendengarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, orang nang banyak menyesal di akhirat nanti, orang nang Allah berikan waktu yang kosong untuk menuntut ilmu, tetapi kada digunakannya untuk menuntut ilmu. Itu orang nang menyesal, kena paling menyesal di akhirat. Kada kawa kita setiap minggu hadir, ya setengah bulan sekali nang kawa kita hadir. Karena kita sangat berhajat dengan ilmu agama. Nah, ini kita perhatikan banar nih. Makanya pian dorong terus anak pian, keluarga pian nang belajar ilmu agama, pian dorong bujur-bujur, sungguh-sungguh, supaya inya menjadi urang nang sukses. Karena kita sudah tahu Rasulullah kada pernah membatasi lawan kita umur menuntut ilmu, kadada. Ujar Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntut, jadi mulai kita lagi halus tuh, jaka kawa kita hadir. Nih pian kada tahu pang, pian membawa anak-anak ke majelis ilmu tuh seakan pian sia-sia lah, kada. Bisa aja, Bu ai, di antara orang nang banyak bekumpul ini, Allah Ta'ala, di antara nang banyak bekumpul ini, baik itu laki-laki atau perempuan, hatinya bersih. Bahkan kada memungkinkan ada di antaranya waliullah. Dengan berkat kehadirannya ini, berataan kananak-kananak ini dapat apa? Hah? Pertolongan jua. Dapat keberkahan. Makanya jangan apa, membawa kenanakan ini suatu saat banyak dengan berkat dibawa kenanak itu ke majelis ilmu, sekalipun nya apanya tahu apa berjalan, nah, tahu apanya. Tapi berkat dibawa hadir ke majelis ilmu bisa dapat keberkahan. Akhirnya hatinya dengan berkat orang nang ikhlas ada di situ, hatinya suatu saat kena cinta lawan ilmu. Nah, ini yang untuk kita perhatikan. Nah, lalu kita kembali kepada cerita Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Akhirnya sidin sampai umur, menurut riwayat, Datu Kalampayan itu jar belajar ke luar negeri itu umur sidin 30 tahun. Han, 30 tahun tulak sidin. Ke mana? Ke Makkah. Bahkan menurut satu cerita, sidin sempat kawin dulu. Sebelum sekolah, kawin. Lalu sidin tulak ke Makkah. Lawan bini sidin ngarannya Datu Bajut ngarannya. Tulak sidin sekolah, bini ditinggal. Sekolah pulang jaka satumat aja. Berapa? 35 tahun. 30 tahun di kota Mekah, Datu Kalampayan sekolah 5 tahun di Madinah. Han, dimapa ini? Ada kita alhamdulillah umur sudah 12 tahun dikirim anak ke pondok, alhamdulillah. Han, Datu Kalampayan umur 30, coba adalah di antara kita nang umur 30 tahun, apalagi sudah bisi anak bini, ya kah? Bisa kada kawa lagi sekolah bisa. Jangankan itu, mendatangi majelis taklim aja banyak banar kira-kira halangannya. Awak uyuh apa segalanya. Ini Datu Kalampayan kadada menjadi halangan dengan usia sidin tadi. Tetap sidin semangat. Harapan sidin dan harapan pemerintah raja nang menyekolahkan sidin kadada lain, supaya Syekh Arsyad kembali ke kampung halaman bisa membina masyarakatnya yang dahulunya jahil dengan ilmu agama menjadi orang-orang berpengetahuan dengan ilmu agama. Nang dahulu kada paham maurus tanah lahan-lahan yang ada, itu Syekh Arsyad setelah pulang itu sidin membawai masyarakat, bukan hanya mengajarkan ilmu agama ke masyarakat, tapi sidin bagaimana membina supaya ekonomi masyarakat ini lancar. Sidin menurut riwayat umpat jua jar maulah parit apa segalanya, sawah, han sampai ke situ Datu Kalampayan umpat napa? membimbing orang kampung. Artinya bukan hanya dibimbing dengan ilmu agama, perekonomian pun dilajari supaya masyarakat tadi makmur, bukan hanya makmur dunia tetapi makmur akhirat jua. Nah, ini yang kita harapkan. Dan makanya kita untung banar ya kah apabila ada di kampung-kampung kita majelis taklim. Kita dukung, kita support. Kayapa supaya kita nih bisa hadir di majelis taklim? Kayapa majelis taklim kita lancar? Insya Allah selama majelis taklim di kampung itu lancar, insya Allah masyarakat kita terhindar daripada kebodohan-kebodohan. Kena nang kita khawatirkan daripada hadis Nabi, apabila sudah Allah angkat ilmu itu. Kayapa Allah angkat ilmu itu? Dengan Allah matikan para orang-orang alim. Lalu akhirnya tersisa lagi orang-orang nang jahil. Akhirnya orang nang jahil tadi bahapal ai lagi memadahkan ilmu agama. Sembarangan ai lagi. Lalu dipintai pertanyaan masalah hukum, kada lagi nang kawa menjawab. Kan apalagi kita bulah, Pak lah, maaf aja ini. Kalau kita kada betakun, di masa kita ini banyak nang gawian kita kada tahu. Sakan kita gawian bujur, sakalinya ada mengandung unsur riba. Kita kira ini gawiannya bujur, sakalinya mengandung unsur judi. Tapi kita kada betakun. Kada betakun. Kenapa? Padahal ulama masih ada. Han, kalau kita kada tahu ini, maka kada tahunya kita pula di saat ini, nah kan, alhamdulillah, para orang-orang nang berpengetahuan ilmu agama masih ada. Lalu kena kita sudah meninggal, kada sampat tahu ini hukumnya haram, bepadah, kenapa jar ditakuni kena ikam menggawi riba? Yang mana riba? Ini riba. Ulun kada tahu, oh, kada kawa dimaafi. Kenapa kada betakun? Karena kita hidup di masa ulamanya masih ada lagi. Lain urang hidup nang ulama kadada di kampungnya lalu tegawi. Itu mungkin uzurnya ada. Kenapa pian tegawi ini? Ulun kada tahu. Dasar kadada nang tahu ilmu agama. Mungkin ada uzur. Tapi kalau urang nang hidup di kalangan masyarakat, ulamanya ada, bepadah kada tahu, itu kada dimaafkan. Kan jadinya kita jangan sungkan-sungkan apabila kita hendak melakukan gawian apa segalanya, betakun. Ini kisah ulun kisahkan sedikit, mungkin kisah ini bukan tujuan kita menyindir siapa-siapa, kadada, tapi kisah ini insya Allah mudah-mudahan menjadi motivasi lawan kita berataan untuk membaguskan kita berataan. Apa itu? Dahulu, minta maaf ulun ni ada kisah kejadian. Urang ini bemodal duit 1 juta. Inya ngaran kada tahu dasar ilmu agama, kada tahu. Lalu kawan ini beutang lawan inya 100.000 diutanginya, kena bayarilah 110. Nah, kaya itu tah. Utang 10.000, 11.000. Kumpulakan kaya itu jua gawiannya, inya kada betakun. Padahal inya hidup di lingkungan ulama ada, cuma inya kada betakun, kada mau betakun. Sakannya bujur aja kaya itu. Tagawi, tagawi. Lawas sampai puluhan tahun. Nang asal modal sejuta tadi menjadi miliaran. Jadi miliaran. Kanapa sudah banyak duit, urang ini tepikir, jangan-jangan gawianku ni salah. Jangan-jangan gawianku salah, aku handak betakun pang. Tapi ini untung jua hatinya terbuka, handak betakun. Tapi sudah tegawi lawas puluhan tahun. Lalu handak betakun gawian seorang ni bujurkah atau salahkah? Nah, ini untung banar. Cuma sudah tegawi pang puluhan tahun. Lalu mencari ilmu, mencari ulama nang paham di bidang masalah ini. Kada mau kita buai masalah riba ini menakunakan ke ulama ahli tauhid. Kada mau kita masalah nang bisnis ini menakunakan ulama ahli tasawuf. Pasti jawabannya ngaramput. Ujar ulama, misalnya urang betakun bisnis ulun kaya ini, mautangi urang 10.000 bayar jadi 11.100, 110, sejuta, sejuta 100, lalu betakun ke ulama tauhid. Jarnya ingatakan nang asal nang satu tu ja sudah, jar. Mon, jawabannya kemana ini? Jarnya ingatakan asal nang satu itu aja sudah, jar. Ingatakan Allah Ta'ala ya sudah. Urang betakun nih apa hukumnya? Disuruh mengingatakan Allah. Tulak pulang ke ulama nang ahli tasawuf. Ni ulun ni gawian kaya ini, tasalahkah kada kah? Ujarnya pulang, syukuri nang ada aja sudah. Dan sama ngeramput keduanya jawaban. Kenapa? Karena inya tasalah menakunakan masalahnya ini, karena ini bidangnya lawan orang nang tahu ilmu agama masalah fikih. Lalu datang, alhamdulillah ulama di masa itu masih ada. Betakun. Assalamualaikum. Datang pada guru. Salam jar guru. Naik. Oh, sugih tahu guru, tahu. Sugih, cuma kada tahunya, kada bakisah lawan guru gawiannya pang. Tahu guru urang tu urang sugih. Naik jar guru, Pak, handak babini pulang kalo saku, jar guru nih. Ya kan urang sugih itu biasa handak babini. Kada nang sugih gin jua handak jua babini ya kalo, apalagi nang sugih. Kada guru ai, ulun sakali ini handak batakun masalah gawian ulun. Silahkan jar guru. Apa gerang? Duduk. Kaya ini ja guru lah, singkat katanya nih ulun sudah puluhan tahun begawi, gawian ulun nih bujur kah kada kah itu ja nah. Amun salah padahakan salah, amunnya nang bujur ya padahakan bujur. Apa gerang? Nah langsung aja guru ai. Ulun dahulu bemodal sejuta. Ulun hutang-hutangakan ke kampung apa segala puluhan tahun, sekarang duit ulun miliaran. Nah betakun gawian ulun ni salah kah kada kah? Behutang duit wara, lain jua beli kredit itu boleh aja menghutangkan duit. Nah jar guru ni salah am. Guru asal menjawab kada salah kada aja. Ya kan ini kada salah jar guru, tapi salah banar jar sidin ya kan. Tapi parah banar nih. Kenapa guru salahnya? Nah ini nang ngarannya jar guru, ikam nih menggawi riba. Bah kayapa guru adalah cara handak taubat baampih. Ujar guru ada banar. Siapa nang memadahakan pintu taubat tertutup? Ada banar. Nah kayapa guru? Ulun handak bataubat. Jadi ujar guru, di dalam Al-Quran dipadahakan siapa nang menjadi rentenir tadi apabila handak bataubat, caranya, fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudlamun. Hai orang rentenir, ya Allah Ta'ala, jika kalian hendak bertaubat, ambillah modal asal kalian. Duitnya miliaran, modal asal berapa? Sajuta. Jadi kayapa guru ini taubatnya? Ujar guru, ambil duit ikam asal berapa? Sajuta. Nang sisanya pang guru miliaran, dituran di sidin, bulikakan. Mana bulikakan? Bujur haja kah guru kada tapaling lah, kada sajuta ni nang dibariakan lah? Kada jar guru. Dasar nang tadi pang. Karena ikam modal asal ikam sajuta, sisanya tu duit urang, siapa-siapa nang ikam ambili. Bulikakan. Tapikir melihat banyak nang dibulikakan, nang kaitu guru ai, kada jadi ai betaubat. Han, ini nang artinya nang syahid kita kadada lain gara-gara kada tahu ilmu agama. Han, ini nang kita khawatirkan. Makanya jangan sampai kita tuh sungkan betakun. Sekecil apapun jangan kita tuh merasa sudah tahu. Jangan kita merasa sudah paham. Kalau selama kita masih ragu-ragu, belum paham, takunakan. Apa aja, karena hadiri aja majelis ilmu tuh mungkin ada nang kita belum tahu, ada nang belum pernah mendengar. Dengan berkat kita hadir majelis taklim, mungkin kita paham. Jangan sungkan. Nah, ini di antaranya, makanya Datu Kalampayan tadi tujuan sidin disekolahkan tadi kadada lain untuk membina masyarakatnya supaya menjadi orang nang berpengetahuan dengan ilmu agama, sukses di dalam dunia, sukses di dalam akhirat. Nah, itu tujuannya. Ya, mungkin mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada malam hari ini menjadi ilmu manfaat lawan kita berataan. Amin, ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki kita yang halal, Amin, dan memudahkan mendapatkannya. Mudah-mudahan kita mendapat keberkahan pada malam ini dengan berkat kita memperingati haul Datu Kalampayan. Mudah-mudahan Allah berikan keberkahan kepada kehidupan kita, kepada anak istri kita, kepada keturunan kita. Mudah-mudahan Allah berikan keberkahan menjadi anak soleh dan soleha. Mudah-mudahan kita disehatkan badan, dipanjangkan umur, kuat dalam ibadat, mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan kita doakan orang-orang yang sakit di kampung kita, khususnya orang Islam pada umumnya, Allah berikan kesembuhan dan kesabaran. Dan kita doakan orang-orang Islam yang mendahului kita, mudahan dapat rahmat dan keampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun apabila ada kesalahan, kejanggalan dalam penyampaian ulun, baik disengaja atau tidak disengaja, ulun banyak minta maaf, minta ampun dan maaf lawan pian berataan. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian sebagai penutup